Nyob rau xyoo 2010, thaum ntawd kuv nyuam qhuav kawm tag high school, ces kuv pib mus kawm college. Kuv tau ua ib tug npau suav hais tias ua li cas kuv sawv puag saum ib lub roob siab siab, ces kuv ntsia no rau hauv nws muaj ib co tib neeg, lawv dhia ces ceev sib tw dhia los mus ua kab ua kev sib chab sib chaw nce los puag saum lub roob ntawd. Ces muaj ib co dej nws nphau los nyab vaj nyab tsev, tab sis cov tib neeg ntawd mas nws zoo li lawv nuv tau ib co ntses, ib leeg tuav ib ob tug, ib leeg tuav ib ob tawb ntses. Ces thaum lawv los txog ntawm kuv ib sab lawv los mus dhau kuv na, ces kuv saib cov ntses ntawd mas lawv txawv txawv, cov ntses ntawd nws zoo yam li, zoo nkaus nws yog ntses dab los ua cas na yom, es qhov muag loj qhov muag me, taub ntswg loj taub ntswg me los, thiab nws muaj tes muaj taw muaj ko tw tej ntawd ib yam li zoo li lo lus Meskas hais tias deformed fishes na yom. Ces kuv kuj tsis xav tsis ntau thiab. Poob mus rau xyoo 2011 kiag, thaum uas dej nyab teb chaws Zib Peeb ntawd na, ces thaum ntawd no ces zoo li lawv lub power plant energy ntawd nws tau tawg thiab na, ces los poob rau niaj hnub nim no twb ntev los, lawv mam li qhauj muaj xov xwm hais tias es nws qhov power plant energy no nws ua pa ham tau rau qhov hiav txwv ntawm ntawd na, es nws ua rau cov ntses ntawd muaj tau. Ces kuv mam li nco xav hais tias ua, twb tau ntev ntev no los na, es kuv qhov npau suav ntawd nws kuj txhais tau hais tias yog li no xwb. Vim tias thaum ntawd mas kuv tsis tau ua neeb na yom, ces kuv tsis paub hais tias cov npau suav nws txhais cas thiab nws zoo li cas. Tab sis tam sim no kuv paub lawm, thiaj li ua kuv xav tau thiab xav txog tias cov ntses es kuv pom thaum ntawd yog qhov no na.